Jiribongoré keñrasíyol gíra di bon gorí féille atongwadi ókkol edde hífazoti intizam goráiya ókkolé. Rtírongó Jiribong hodé Cóngdhong fararé Rohingya ókkol neili gúli nofaré fán farattí nela góla goróde rasta sairgán keñrasíyol loi Mog atongwadi ókkol edde címa sóñi ókkolé mili bon gorí félaiyé. Farar manúic ókkolór hálot bicí hóraf óiye, ziyánolla hódor baáre sinta gorá zadde yían hóbor faa giyé. Rtírong elakar bazar ókkolót musólmanoré hána finar saman, kúrak no bisibálla Mog ókkolóre maná gorí de félaiyé. Ei zagar Rohingya ókkolór janor hótora boçí giyé goi, hífazot edde kúrakor hángami zorurot de yían zanai diya giyé. ENIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.